Molweni kwaXhosa predictors balandeli nani bathandi beXhosa predictors, sicela nje uxolo nje ngokuthi singakhange sazenze ezinye, kodwa ke namhlanje sikhona kuba ke amaxesha ehambile. Sizawuqala ngegame ezawuqala ngo-6. Kule game ezawuqala ngo-6 izabe ipha eTurkey. Ile ntuza iGiresunspor idlala neFenerbahçe. Phaa kulaa match ke sawuthi over 2.5 ngoba ke kuyakorwa ke noko duma amanqaku phaa. Then sidlule siye eSczech Republic, iSlavia Prague sidlala neBohemians phayana ke. Slavia Prague straight win ngoba ke zii-favorite noko ezapha. Then siye e-England EPL iWest Ham idlala neMan United. iMan United yaziwa ke itimu enkulu, kodwa ke West Ham nayo iyaperforma, but ke kuba ke i-favorite iMan United, sizawuthi Man United plus draw, which is away plus draw. And then sidlule siye France League 1. I-Troyes idlala ne-PSG ke noko sizayinika straight win phaa, i-away win ngoba igqibele kudala noko. Then sizathi siye Iceland kudlala iReykjavik ne-KR Reykjavik. Then ke phayana sizawuthi home draw. Then sidlule siye ePortugal iPaços Ferreira ne-Sporting Lisbon straight win.